Toy homework. Jingkah sia na. Kan bol kit diu tain, timetable sevik. Ek, do, tin, char, ek. I kap diu um ha. Kaloinu in ahi na thei thei i kap ji hi bouvin. Sut dan nong kho veu, thim mong mong ho bang jeng e. Hello. Oi. Sum ka nei he. Chi ana. All ta kap to. Homework jen. A kap dan jong hi a thim mong mong ho ta bang jeng e veu vo. Aga tu dan jong ho. A mit beh them khat ong ga kap pi ong khat. Nasa mong mong. Mit beh beh ho hi ve ma ho jong hi. Ka account a 150 na man thei chu. Jang jing lo. Ana sa mong mong kit ta, ijat man lom ha. 100 to 90 ham bo ya na ni ka chi chu hung nga nga na na. A color a hoi chu na. Ni chi a ha tho te lo be yo ai. La jing ta ba. Tui na ki o ha lai na. Kei. Ipi da? Na ga ngin na. Ba ching thim to kei i thei da mana langa chu kigi ho na. Lydia a koma ga chom lut kit na ga ei mu kit. Na lup na ut ne, ne khat ne. Na gang a khot ji a hi na. Chu na, na, na he den je boi. A khot na ji a hi na. Dam mo hen insung mi i khen u ta he. Kingailut na um te he. Nei, ijat i khat ham, na nei ham. Oh. Ken i khat kit lang na. Okay, chen chu tai. Thank you. Ken i khat kit lang na. Tua hi themkhat ka nei na lai in. Ka lo ho ga viau te. Acha. Ijat ka nei na lai in he. Ana sa ma ma. Kidam loi loi. Tu chung ka dam mo he, nom hi bi. To na to kilo te. Chen chu tan te over. Dam mo ji po te ong.